Ака тата ҫу уйӑхӗсем ачасене садике вырнаҫтармалли вӑхӑт. Уйрӑмах ку ыйту Шупашкарта пурӑнакан ача ашшӗ-амӑшне канӑҫ памасть. Ҫулсерен ҫӗнӗ пахчасем уҫӑлаҫҫӗ пулин те черетре тӑракансем пур-ха. Юлашки 5 ҫулта республикӑн тӗп хулинче 20 хӑтлӑ садик хута янӑ. Халь вӗсен йышӗ 122. Хула пысӑкланнӑ май ҫулсерен ҫуралакансен йышӗ те ӳссе пырать. Ҫӗртме пуҫламӑшӗнчен 8 000 яхӑн шӑпӑрлан тӗп хулари ача пахчисене ҫӳреме пуҫлать. Тепӗр 11 000 ача черетре юлать. Вӗсен пысӑк пайӗ 3 ҫула ҫитменнисем. Уйрӑмах лару-тӑру Алькеш поселокӗнче, сад, университет, Ҫӗнӗ хула, Волжский 3 тата Лента микрорайонсенче ҫивӗч. Кунта пурӑнакансене ҫур кунлӑха та пулин ача пахчине кайма май туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене черетрен кӑлармаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 2 ҫул ҫурӑрисем пурте шкул умӗнхи пӗлӗве илме кайӗҫ.